Hei, Sirando ja jätkame siis adventikalendriga just niimoodi. 8. episood ja vaatame, mis mind siis täna ootab siin. 8. missioon. 8. päev. 8. asi. Oi, vana, see on alles suur lugeme. Nii, what is here? Okei, okay, ma pean siis pead ja silda kasutama. Seal on siis väga pime. Okei, okay, seinu ei lõhu. Ma kardan. Ui! My bad. Ma ei tea, kui minema kui... Väike läbürint. Ma ei tea, ma olen siia. Siin on valgus. Vähemalt see pole selline mäng, kus mingi jumpscare läheb. Ma siit suksin täis. Fuck! See muu pandud. Ei ole ikka. Mitmes ring läheb, paneme siia selle. Välgestetud, siia. Ma olin siin just. Türa, mida vittu? Ei vitt midagi aru. Kas ma olen? Nii. Maybe I should go up. I was lying. Lähme nüüd siia poole siis. Ma olin siin või? Ma kuulsin laava häält. Isegi kui ma leiaksin selle clue nüüd ülesse, ega ma siis nagu tagasi oskaks minna. Mida pärast? Where the hell I is? Kus persis ma olen? Kasuta enda pead ja silmi. Kasutame pead ja silmi siis. Siin ma käisin, tuleme siit siis. Kus ma veel ei ole käinud, kus on pime? Kus on pime? Jälle alguses või? Okei, lähme nüüd siit tipa-tapetipa. Olin siin just. Olin siin kunagi, kindlasti. Mõtlen, et ma näin. Nii, lähme siis siit edasi. Nii, käidud. Nii, käidud. Tänas päevast peale ma vihkan laburite. Laburiaalselt. This is not my type. Siin, siin ma küll ei ole käinud. Siin ma pole kohe kindlasti käinud. Kas ma olen uues kohas? Olengi ju. Ma olen nüüd lumememe siis. Jee! Yeah! Päris äge! Pidi mingi junni läbi käima, et saada junni kätte. Päris äge, päris. Ouch, I did. Tavai, lähme siis sisse. Ja 8 päev tehtud. Natuke pusimist oli, aga pole hullu. Sest. Oli ju kästud kasutada aju ja silmi, mida mina muidugi ei osanud. Aga jah, tänan vaatamast ja tšau!